dil. Dilimiz. Ağzını açtığında bak burası damak bölgesi. Burası küçük dil. Burası bademcikler. Benim orayı gerebilmem için bademcikleri almam lazım. Bademciklerin dil köküne kadar uzanan lenfoid dokular var. Onları temizlemem lazım. Ben buradan bak böyle tık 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 başlıyorum. Bütün bu çepeçevre burayı temizliyorum. Burada bir nokta var. K noktası gibi. Oraya kadar geliyorum ki yemek yerken, beslenirken yedikleri burnundan gelmesin. Bu bölgeyi temizliyorum. Bir de bunun arkası. Orada bir kist var ya, arkasındaki kisti de alıyorum. Tornal kisti var. Bir de burnunu. Şimdi sorun büyük dilin aşağısında olsaydı ben burayı ameliyat etsem ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. O zaman hastalara direkt maske vermek gerekiyor. Sizin avantajınız sorun burada ve burunda. Bunun aşağısı iyi. O bakımdan şanslıyız. O yüzden her hastanın tedavisi farklı.